Шымта үстінде зур команда эшләгән һәм улар арасында бүгенге кисәнең махсус кунагы мультиинструменталист Зайнетдин да бар. Хәзерендә кушымта менән тулырак танышыр өчен һүздә табышы танылган музыкантка бирәбез. Музыкантлар көчле итеп алкышлаганда ярата. Зайнетдин сәхнәлә. Салам Найлабай. Хәйрли Захир, хәлдәр нисек? Хаумагыз хәйрле кис. Салам телевизор караусылар. Менә Захир әйткәндәй, Захирда без мультиинструменталист буларак, биюсе буларак, кумылтысы буларак, шулай ук шоумен, таударга үрмәләүсе буларак та эш куар, буда эшләй, башкорт теленнән диктант яздыра, кәләш эзләй, бөтәһе Захирның иңенә төшә, шулай бит. Һәм шулай хин үзеңдең менә ошо башкорт телен үстерү, популярлаштыру буенча үз өлешеңне индергәнең, шунда ризалаштыңмы, нимә өчен һин менә шу проектта? Сынапта теге Сакаргаз мен инде оҙаҡ уйламай, миңә Гөлназ шылтыраттылар, шулай шундай ҡушымта эшләйбеҙ, шуға күрә һинең ярҙамың кәрәк. Мен нимә эшләйем? Әйҙә килә һөйләшеп алайыҡ. Әйҙә, мин үҙемдең тауышым менән һүҙҙәр яҙҙырҙым. Теге навигаторҙа кеүек, әгәр һеҙ һүҙҙәргә баҫһағыҙ, минең тауышым менән һеҙгә һүҙҙәрҙе тәржемә итәсәкмен башҡорт телендә. Шулай итеп алҡышлап, һүҙ Зайнетдинға рәхим ит, Захир. Тағын бер һаумыгыҙ хәйерле кис. Мин бөгөн Башворд дип аталған мобиль ҡушымта тураһында һөйләп китәм. Бұл инде бик ҡыҙыҡлы мобиль ҡушымта. Хәҙер башҡорт телен һәр өйрәнергә теләгән кеше һәр бер урында ултыра ла, бер 10 минут ваҡытын бүлеп, көнөнә башҡорт телен өйрәнә ала. Бының өсөн ни бары Башворд дигән ҡушымтаны телефонығыҙға ҡуяһығыҙ да, һәм инде башҡорт телен ҡайҙа булһағыҙ да өйрәнә башлайығыҙ. Һәм ҡушымта 117 дәрестән, 39 бүлектән һәм дә 1000 һүҙҙән тора. Шул 1000 һүҙҙе мин инде көнө буйына яҙҙырырға тура килде. Шулай итеп беҙ уны был уҡырға ла була, анда мин дә һүҙҙәремен дә уҡыйым. Һәм көндәлек тормошҡа бәйле тест һорауҙары телде өйрәнеүҙе ябай һәм эффектив итә. Тест системаһы белем кимәлендәге етешһеҙлектәрҙе күрһәтә һәм уларҙы бөтөрөүгә булышлыҡ итә. Ҡушымтаны һеҙ инде Play Marketта һәм инде App Store'да үҙегеҙгә ҡуйып ала алаһығыҙ һәм инде ҡушымтаны ҡулланаһығыҙ. Ҡушымтаның эстәлеген башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды белгесе Ғазизова Фәнзилә Фәнил ҡыҙы эшләне. Ҡайҙа һеҙ? Әйҙә алҡышлайыҡ әле. Ул бында сығыш яһағайны. Ҡушымтаның техник яғын Юрий Тарбеев эшләне. Юрий, аплодисмент. Һәм бүгенге көндә ҡушымтаның 5 бүлеген асырға була һәм инде тест һорауҙарын үтергә була. Мөмкин булһа, мин һеҙгә күрһәтеп китернем. Экранға ҡарайбыҙ һәм мин һеҙгә ошо Башворд асабыҙ, бында инде начать обучение һәм иң беренсе бүлеккә инәбеҙ. Һәм бында шундай һорауҙар яҙылған. Мальчик, аста ҡыҙ, малай, атай, әсәй. Әгәр ҙә һеҙ нинди һүҙгә баҫаһығыҙ, унда инде ул һүҙҙе минең тауышым менән әйтәсәк. Малай, ҡыҙ, атай, әсәй. Мәсәлән, малай һүҙен һайлайбыҙ ҙа, ошо итеп ҡуябыҙ һәм тикшерәбеҙ. Ответ правильный. Ошолай итеп, һеҙ тесттар үтә бараһығыҙ һәм үткән һайын һәр бер тест ауырайғанан-ауырая һәм инде ҡатмарлыраҡ була башлай. Шундайыраҡ мобиль ҡушымта. Был мобиль ҡушымта бәлки башҡорт телен яҡшы белгәндәр өсөн бәлки кәрәкмәҫ тә дип әйтеүселәр булырҙыр. Әммә мультиинструменталистың тауышын ишетерсең генә лә. Менә был ҡушымтаны үҙегеҙгә алып ҡуйырға була. Ҙур рәхмәт, Захир. Рәхмәт. Үҙемә ҡыҙыҡ булып китте был. Әлбиттә. Көтәбеҙ. Рита Ришат Хәүҙәмәтбаеванан һорау, рәхим итегеҙ. Захир, бик матур нигә ҡушылғанһың, бына йырсылар, ижад кешеләре үҙҙәренең телмәренә бик иғтибар итмәйҙәр интервью биргән ваҡытта, шулай бит, музыкаль һәттән. Ә бына һин ошо ҡушымтаны эшләгәс, үҙеңдең телде белеү кимәлең үҫтеме, ул һиңә ярҙам иттеме үҙеңә мотлаҡ? Ысынлапта, ҡайһы бер һүҙҙәрҙе мин ҡулланмай торғайным. Башҡорт телен һәйбәт белһәм дә, бәлки теге башҡорт телендә диалект һүҙҙәр ҙә күп бит инде. Төрлө яҡта төрлөсә һөйләшәләр. Мин барыбер мәсетләр районында үҙемсә һөйләшкәмдер инде. Ҡайһы бер һүҙҙәрҙе аңламайынса, икенсерәк итеп өйрәнергә тура килде. Һәм ошо 1000 һүҙ һәм һөйләмдәрҙе тултырғанда мин үҙем өсөн дә ҙур тәжрибә алдым. Афарин, сираттағы һорауҙар бармы? Рәхим итегеҙ. Захирға һорауҙар биреүселәр бар. Мультиинструменталист көн һайын мындай мөмкинлек һеҙгә биреп тормай. Әйҙәгеҙ. Мен ошолай һорау бар. Мәҫәлән, йәшәй бер Илдус. Илдус? Ул
Мен ярым гына һүз белә ошо. Ул һин нисек уйлайсың, ул башкортча һөйләшә аламы? Был менән генә запасы менән. Был кушымтаны рәхмәт һорау өчен. Был кушымтаны эшләгәндә, бында шундый һүзләр, көндәлек кәрәк булган һүзләр без эшләнек. Бында инде теге ул тикем рус әйткәндә заумный һүзләр юк. Бында безне үзебезгә аралашыр өчен, һөйләшер өчен һүзләр бында язылган. Ашарга бир, камасалама, кит менән дигән күбрәк һүзләрне белһәң, минең карамакка һөйләшергә була һәр кем менән дә. Сираттагы һораудар Заһир Зәйнетдинга кемдән булыр? Рәхим итегез. Заһир планшетты тот әле. Мин хәзер инде телевизорга расларга күрһәт. Тот. Монда әле безгә бына һорау эшләгән карагайны. Башворт кушымтаһында икенче һүз нисегрәк тәрҗемә ителә дип, һәм дөрес җавап монда гаилә, башка кием, ашамлык нәмәләр күп килде. Менә кыз дигән вариант. Һәм менә ошо катын-кыз безнең 723 менән тамамлана телефон андары. Без һездә ихлас күңелдән котлайбыз. ДНС компанияһеннән махсус бүләк сертификат һездәке. Афарин. Һәм Заһирга сираттагы һорау. Заһир, бына һиңә ошондай һорау. Бында һүзләр генә тәрҗемә ителәме, әллә һөйләмдәр дә төзү буламы? Һүзләр генә. Аңлашылды. Юк, һүзләр генә түгел, бында һөйләмдәр дә була. Әгәр дә, мәсәлән, мин ятһам, Заһир атлы егет булам, әллә ырыуынан мин тиһәм, ул йырлап әйтәсәкме һинең тавышыңма, әллә ябай гына буласакмы, һөйләйме? Юк, был теге навигаторда ябай гына әйтеп әйтәсәкмен. Ярар, концертка барбыз. Концертта килгәндә йырлармын. Үзегез беләгез, навигаторда тавыш ни тиклем ягымлырак, шул тиклем йөрүле күңеллерәк. Әгәр дә Заһирга гәлә бал-бал дип һөйләгән булһа, анда теге йөрүле уңайһызрак булыр иде. Сираттагы һораудар бармы? Әгәр дә һораудар юк икән, зур итеп рәхмәт, алкышлайбыз Заһир Зәйнетдинга.